nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni Augusta praw 1 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta, 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, sara byin na mungga, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paw, Ginsa Tu Awng kaw na, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13, daw kaji 54 kaw na 58 hta na rai nga ai. Shi a buga de wa nna, shanhte a tara jawng e shi shanhte hpe sharin shaga wu ai. Shanhte mau n ma rai nna, ndai wa gaw ning re ai hpaji byeng ya hte mauhpa amu ni galaw lu ai gaw, shi kanang na atsam lu la ai rai a hka? Shi gaw laksama wa a kasha n rai a ni? Shi a kanu Maria mying ai, shi a kanau ni Yaku, Yawsep, Simun hte Yuda rai ma ai n rai a ni? Shi a kajan ni yawng mung anhte hte rau nga nga ma ai n rai a ni? Shi gaw dai mauhpa atsam ni kanang na lu la ai rai kun, nga ma ai. Shing rai, shanhte shi hpe n hkap la ma ai. Yesu mahtang shanhte hpe, myihtoi gaw tinang a buga hte dum nta hta lai nna, kaga shara hkan e hkungga lara di hkrum ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw kabu gara shiga hkaw tsun gat hkai hkawm ai shaloi, kaga mare kaga kahtawng ni hta masha law law wa, shi a mungga madat la nna myit malai lu ai hte, shi hpe kamsham ai lam anhte na la lu nga ga ai re. Rai timung, shi a buga Nazaret mare hta bai du wa nna, shi kabu gara shiga hkaw tsun ai shaloi, shi a buga masha ni shi hpe n hkap la ma ai hpe, shi hkrum sha lai wa sai rai nga ai. Hpa baw na majaw shi a mare buga masha ni shi hpe n hkap la lu ma ai kun, ngu nna bai dinglik yu ai shaloi, Yesu Hkristu gaw shanhte zawn sha dai mare buga hta kaba wa ai. Kanu yawn kawa mung, yu maya masha sha rai nga ai. Shinggyim masha a myi hte sha yu ga nga yang, laklai ai lam hpa n nga ai majaw rai nga ai. Shi a mare buga masha ni shi hpe n hkap la ma ai hpe chye ai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai mare hta lamik kumla hte sharin shaga ai lam law law hpe n galaw lai wa ai lam anhte chye na lu ga ai re. Anhte a prat hta mung, Karai Kasang a yaw sing ai lam hpe chye na kamsham lu na matu ahkyak nga ga ai. Anhte a myi hte mu lu ai, na hte na lu ai lam hte sha n mai dawdan nga ga ai re. Karai Kasang san da ai hte shaga la ai jai lang ai masha ni, anhte a hpunau ni kaw na mung lawm na sha rai nga ga ai. Dai re ai majaw, anhte a hpunau shada da shading sharai, hkaw tsun sakse hkam ai lam ni hpe mung manu shadan let, shada da madat mara ai lam gaw grai ahkyak nga ga ai law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Deacon Thomas Salaw Bra Awng, shana ya na, nawku hpung shiga, wa sara byin na mungga ni hpe hkam madat la nga ga. N hkru n kaja ai myit masin hpe jum tek da ai rai yang, Karai Kasang hpe Kawa ngu nna shaga lu na n rai. Wa sara byin Liyu gaw Angelus akyu hpyi na matu San Petru nawku htingnu shawng hta zuphpawng nga ai hpung masha ni hpe tsun shaga ai hta, Madu a akyu hpyi ga ahkyak ai lam ni hpe tsun shadum ya ai. Madu gaw anhte a matu galoi mung anga nga ai hpe ahkyak shatai tsun nhtawm, Karai Kasang a mai kaja ai lam a majaw, anhte hpe galai shai shangun ai lam ni hpe mung tsun shalawm lai wa ai. Madu a akyu hpyi ga ngu ai akyu hpyi ga atsam hte ahkyak ai lam gaw, Wa Sarabin Liyu 14 a Jun lai shata 27 ya laban shani na Angelus mungga a madung rai nga ai. San Petru Square kaw zuphpawng nga ai, kamsham ai hpung masha ni hpe tsun shaga ai shaloi, Wa Sarabin Liyu gaw, dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw shi a sape ni hpe sharin ya ai Madu a akyu hpyi ga hpe myit sawn sumru yu let tsun shadum n-gun jaw lai wa ai. Ndai akyu hpyi ga gaw, Hkristan ni yawng hpe kahkyin gumdin shangun ai akyu hpyi ga rai nga ai, nga nna Wa Sarabin tsun ai. Bai nna, Madu Yesu gaw san seng ai ma kasha zawn kamhpa ai nden marai tup hte Karai Kasang hpe Abba Wa ngu nna shaga na matu anhte hpe saw shaga ai hpe tsun shadum ya nga ai. Katolik nawku hpung a Catechism ngu ai tara laika hta mung, ndai lam hpe atsawm hkrak sha tsun da nga ai. Shing rai, Madu a akyu hpyi ga gaw Kawa hpe anhte hpe hpaw shadan dan ai lam mung rai nga ai. Wa Sarabin Liyu matut tsun ai hta, Kawa hpe kamhpa ai myit hte akyu hpyi ai shaloi, anhte gaw tsawra hkrum ai kashu kasha ni re ai hpe grau nna mu tam wa ai hte, shi a tsawra myit kaba ai hpe grau nna chye na wa ai hpe ahkyak shatai tsun shaleng dan lai wa ai. Aten shagu hta nga nga ai Karai Kasang, dai ni na kabu gara shiga hpe kalang bai nhtang yu yang, n myi mada ai shana de du wa ai manam hpe hkap tau la na matu, manang langai hpe shana e rawt nna karum hpyi ai. Shi a kashu kasha ni hpyi ai hpe kaja ai hpe jaw ya ai kawa langai a arawn alai ni gaw, Karai Kasang a jet ai kawa tai ai arawn alai hkrang sumla hpe hpaw dan ai lam rai nga ai, nga nna Wa Sarabin anhte hpe myit yu shangun nga ai. Wa Sarabin matut tsun ai hta, ndai hkrang sumla gaw Karai Kasang anhte shi hpang de sa wa ai shaloi, anhte hpe kaning re ai mabyin masa lam hta rai tim, galoi mung shingdu kayin kau ai n nga ai, ngu ai hpe shadum ya ai rai nga ai. Shi gaw galoi mung madat mara ya nga ai. Kalang lang chye na yak ai aten hta rai tim, anhte chye na ai hta lai nna, hpaji byeng ya hte lajang ya ai majaw rai nga ai. N chye na yak hkak ai aten hta pyi, kamhpa ai myit kaba hte akyu hpyi ai hpe n jahkring kau ga, shi hta anhte galoi mung nhtoi hte n-gun atsam hpe lu la lu na re, nga nna Wa Sarabin aja awa tsun shadut da nga ai. Dai hpang Wa Sarabin Liyu gaw Madu a akyu hpyi ga hpe tsun ai shaloi, Karai Kasang a kashu kasha ni tai wa ai chyeju hpe shagrau ai sha n-ga, Hkristu hta hpunau ni zawn da da tsawra lu ai kumhpa hpe bai htang lu na matu mung, tsun shaleng dan ai lam mung rai nga ai, nga nna tsun shadum da nga ai. Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe anhte a prat hta shadan shadawng nga mu. Bai nna Wa Sarabin gaw Karai Kasang hpe anhte a Wa ngu nna shaga ai shaloi, Karai Kasang a kashu kasha ni zawn arawn alai madun dan ra ai, nga nna Kadish mare na san pra ai Cyprian a ga hpe lakap nna tsun ai. Dai hte maren, san pra ai John Chrysostom mung, n hkru n kaja ai hte shinggyim masha myit n myit ai hpe jum tek da nga yang gaw, matsan dum lama ai Karai Kasang hpe Kawa ngu nna shaga lu na n rai, nga nna tsun da nga ai. Kaga masha ni hpe n hkru n kaja ai hku galaw na rai yang, anhte gaw Karai Kasang hpe Wa ngu nna akyu n mai hpyi ai. De a malai, shi a myi man gaw anhte a myi man hta dan dawng wa lu hkra, shi a mai kaja ai lam, myit galu kaba ai lam, matsan dum lama ai hta anhte a hkum anhte galai shai wa ra ai, ngu nna Wa Sarabin tsun ai. Hpang jahtum, Wa Sarabin gaw kamsham ai hpung masha ni hpe Karai Kasang anhte hpe tsawra ai zawn tsawra lu na matu, hpaw tsun ai, myit galu kaba ai, shada da myit tau ya ai, hkalem hkalau ai lam n nga ai sha, tsawra myit hpe hkam sha lu na matu, dai ni na nawku daw jau ai lam hku nna n-gun la lu na matu, saw shaga dat nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Zabu Jaw Ginwang, Sanga Lumban, Sara Ninghtawng, Manchyam mare, Ya Yang Miwa mung, Hkyu Chying mare kaba hta kan shanu nga ai Rosa Dashi Roi gaw, ya yang, Nga Nawng Pa Dingga kaw shanu nga ai, Awbawk Labang Naw, ngwipyaw hkam kaja nga u ga matu akyu hpyi ya nga ai. Shawng de, Manmaw Sasana, Namlim Pa Jaw Ginwang, Munglu Sara Ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sasana, Mawgau Jaw Ginwang, Namsheng mare, Lawk Masum kaw bai shanu nga nna, magam bungli a majaw Pangwa ginra hta Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan asak daju Karai Wa hpe chyeju shakawn ai, ngai hpe shangai chyinghkai ya ai nu yan wa hte RVA magam kun ni, RVA tengman shiga hpe hkap ala madat hpaji la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu u ga matu, akyu hpyi ya dat lu nngai. Patana jahkrai jawng bawda kaw nga ai ma ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, dai ning na, 2025, 2026 ning a hpaji ladaw hta mung, hpa dingbai dingla n nga, atsawm sha lu sharin hkam la lu mu ga matu hte, ma ni jawng sa jawng wa hkrun lam hta mung, hpa n byin n hkrum n hkra u ga, akyu hpyi ya nga ai hte, ma ni hpe yu mada mara nga ai mama kaba ni, sara sara num ni yawng mung, ma ni hpe atsawm sha rap shara ai tsawra myit hte, yu gawn lajang sa wa lu mu ga, yawng ni hkam ja wu ni lu u ga matu, akyu hpyi ya nga ai lam shana dat lu nngai. Ma ni yawng hpe ndai zawn lu nga na matu, hpaw lajang da ya sai, wa sara daw ni, wa jau ni, seng nga ai ni yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum ai lam tsun shana dat nga ai. Zau Bung Jau Ginwang, San Luka ninghtawn, Hka Shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwe Li Jau Ginwang, Nawng Lung shara ninghtawn, Nawng Lung kaw shingnu nga ai Cecilia Hpaulu Bawk Sin gaw, shawng nnan hpan Madu hpe chyeju dum ai. Ya teng hkan, shara shagu hkan, lamu marang grai n tsawm ai, nang nawn ni jahkring hkring nawn ai, jan ja n tsawm ai, marang htu n tsawm ai dai majaw, bumga hkan amu galaw sha nga ai ni yawng grai sadi maja nga ga, marang htu ai ten hpungpawt hkan mung nau n dung nga ga, dai zawn re ai ningma hkang ngai mu mada ai majaw, sadi ga ngu nna tsun shadum shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, Ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi ninghkring, manghki hkawng lum shangwi shapyaw da ai, Chyu Tau Ba ngu ai shingwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza Muklung lawk lahkawng kaw shanu nga ai, Sarama Maran Lu Angela gaw, Wa Sara Daw Francis Dawtang, Wa Sara Daw Philip Sahkawng, Wa Sara Daw Raymond Sumluk Gam, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam hte, Laiza kaw nga ai Wa Jau Nbwi Naw, Wa Jau Mwi Hpu Grawng Naw, Wa Jau Michael Lasum Lung Wa, Wa Jau Labang Naw Ja, Mama Jangma kaw yawng, Mama Maru Rosa, Mama Kai Ji, Mama Kaw Hpang, Mama Hkawn San, Mama Kai Pren, Mama Sumlut Doi Ling ni hpe e kanu kawa poi laksan shagrau let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kata Jau Ginwang Naba mare kaw shanu nga ai Salang Jangma Htoi Wa gaw, Wa Jau Jangma Awng Li, Wa Jau Dashi Naw Lawn, Wa Jau Awng Dang, Wa Jau Kaw Lu Yung Wa, Wa Jau Zung Ting, Wa Jau San Tawng, Mama Elizabeth Tan, Mama Nhkum Roi Ji, Mama Hkawn San, Mama Kaw Lu Doi, Mama Sumlut Doi Ling, Mama Labang Htu ni du nga ai shara kaw e hkap madat lu u ga matu, laksan kanu kawa poi shagrau let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba Jau Aseng Namlimba mare kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Ari magam gun, Lik Hkam Wa Jau hte nu mama sara sara num magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, prat tup amnawng daw jau shagu shaja nga lu mu ga. Ari, Rung mung, prat dingsa agrin nga u ga matu laksan, kyu hpyi let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai Jau Aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, ya ten hta nta swi rung hkan, machyi makaw hkrum nna sisi hkam la taw nga ai nu wa hpunau ni hte, myit ru myit tsang hkrum nga ai ni yawng hpe, Karai Kasang kaw na shamai shatsai ya ai, shalan shabran ya ai, chyeju ni hkam la lu ga matu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zabung Jau Ginwang Mang Wing Ji mare lawk masum kaw shanu nga ai Teresa Sham Rai gaw, ya ten myu hte mungdan a matu shagu shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa, Karai Wa bausin makawp maga ya u ga matu, myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna ya ten, Miwa mung, Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw shawng nnan, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta mungkan ting na, Karai a sasana magam gun hpai taw nga ai ni yawng a ntsa Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai hte, kangka sadi dung let ap nawng daw jau shakut lu mu ga, sagu rem mai lit magam hpe kangka Dai hte gun hpai sa lu u ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Chyu Tau Ba ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai. Nu wa hpunau kaji kaba mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Htoi tsawm kaba, chyuhtwi tau ba, a sinda ngai. Ngai sha ma brang, grai marit sai.